с ними. Данас там я била, Данила. Посад! Посад, короче, итальянский? Non so cosa tu hai. Tra 30 anni. Tutti quanti. Quando ti ritrovi col 1200 GS a 30 anni, 35? E pacchi tu con GPO! Oh, cacchi! GPR 1000. Prosia, cu sliciu. Ma le-mi tot. Da, da, da. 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 Da, da.